Қайырлы күн. Мен Мұрынжырау Сенгірбекұлы атындағы Маңғыстау гуманитарлық колледжінің информатика пәні мұғалімі мамандығының үшінші курс студенті Қалдықұлова Аякөз. Білім алушының таңдау пәні бойынша оқу практикасынан номері 20-ші орта мектептен өткен болатынмын. Кахот бағдарламасы үй тапсырмасын сұрауда өте тиімді әдіс. Және де мен үй тапсырмасын сұрауға Кахот бағдарламасын қолданған болатынмын. Сұрақ. Ойынның сценарийін жасауда қандай сұрақтар қойылмайды? Қойылмайды. Кім, не, қайда, қалай, қайсы? Ойынның сценарийін жасауда қандай сұрақтар қойылмайды? Кім, не, қайда, қалай, қайсы? Білімді мұндыжыға да сайсында программист тобы 4 сұраққа жауап берді, айты 2, тапқырлар 3 сұраққа. Екінші сайыста